Mwashokera achewazanga mwashe kuengere Shingagwe tivathokoza moni wakale wakukasuma Chirundu ya ndine mmodzi mchewa mzanu TB Mzaza mankulapo nkhani za histories pakati pathu achewa pabwera kampungwapunga pang'ono makamaka chifukwa cha mwambo wakulamba kuchitika kunkaika mwambo wachewa ndithu wena kuti ayi sikwabwinopita wena kuti ayi tipite suti nkhani yayikulu muna kungopanga chona kuti kodi history imatichani nkufufuza kwanga ine niyambira pa 1660 pamene kudabwera mpwitikizi zinapo Gaspar Pocaro adafika ku Msinja ntameneyo mfumu yayikulu idali Kalonga Masula imene anganira ku Mozambiki ku Zambiyako kuno ku Malawi imene machidwa kuti Malingunde Empire kudachitika ndithu mwambo yepo kamba ndithu akuti kuona kwake adaona ngati mene kumachitika ku Haji kumeka chifukwa cha gulu achiwa amene adakhutukira kumeneko idali ngati mene zimachitika zimene zazo aliyense adabwera kudachigulu chathu ya dzina la Malawi loyambirira limachidwa kuti Malingunde mukuona mapo amene adalemba Sebastian Muster a 1550 adakambaponso zokhuza ndi imene ngakhale adachita kuti kayohole koma be is an equivalent samnenenesi ya Malingunde sekhaya Said Ibn Ali Batuta mu buku lake la Lisha anayikaponso sketch map imene adalembaponso kuti Malingunde something equivalent to that ndambira adalembapo komanso Dr. Raseda mu 1798 pamene amapita kwa Mwata Kasembe mbuku lawonso adakambaponso zone kuti anadutsiraponso ku Msinja kumalo ochidwa kuti Malingunde Empire ndiona kuti kumachitika mwambo kumeneko komabe miyambo ya achewa kapena chikhalidwe cha achewa kapena mu empire ya achewa padali masystem awiri amene amayendetsera dziko lawo. System yoyamba imakhuzana kwambiri za chipembedzo imachedwa kuti Malingunde, yachiwiri imachedwa kuti Bunda, koma ena amachedwa kuti Chivunga kutenga nimiro zinenero zawo. Chivunga kapena Bunda imakhuzana kwambiri za ndale imene imayendetsa ndalama ngati politics. Pamene Malingunde idali ngati kuti za chipembedzo ndamaphatikiza idali ngati theocracy ndamapanga celebrate zimenezo nde kubunda kucha kudaliso constitution imene amayendera kuti tiziyendesa chonje ngati kundale. Constitution imene jayo imachedwa kuti kulamba. Nde kulamba ndi ideology ya amene mungayendetsere dziko ngati kundale, asilikali, kusankha kwa mafumu, maukwati, maliro ni zoterozo zimaphatikizananso ndi za chipembedzozo ndi zimapangana combine koma zosiyana. Malingunde nda ideology ya chipembedzo, Chivunga kapena Bunda nda ideology yokhuzana ndi zandale imene machidwa kuti chikuta ngati chimene chimakutira dziko kuti mkozendetsa bwanji mafumu mkozendetsa bwanji geronto politics. Khaleni fumu imene imachidwa kuti Kalonga Masula amene adalemba apa Josayanthala ndi Didipiri kudachitika njala ya mgwangwangwa mchaka cha 1620 ndiye dachoka chifukwa chakuti kumwene mutapa chakudya chidalipo komanso mwene mutapako kudali mwana wake padali ndani ana ndithu angapo mwana akamakhala pamene kugwira ntchito ndi adawitanisa kuti atate bwerani kuno chakudya chikhozopezeka ndipo khaleni adakakhala malo amene achawo amachedwa kuti Luwangwa dzina loyambirira amene kucha kumene kucha lambo umapitiriza mwambo wako mabereka wana koma kumabereka kumakhala vidzukulu. Ufumu wa iwowo amene kuolowa adali Romwe mwana woyambirira afumuyo koma pali china chidachitika adakanika kutalo faka lero kulowa kwa ufumu sikwa apsigwe imene kwa mphapo amachita kuti primogeniture amaletsa ndithu mwana woyambirira. Ndiye mwana woyambirira wakalonga Masula Romwe anakanika kulowa faja zifukwa zina sinena azatezati adapereka kwa mdzukulu wake wachiwiri kama chikhoza ndi chidzukulu tuvi imamachita kuti Hewe Kabiya ndi adalowa koma wamkulu kwa Hewe Kabiya adali Kafalatsuka ndefe adalowetsa wang'ono uyu adakhala ngati wanyanyala Mungu yembekezero mwete fumu ija adamwalira abambo awo anawa sadalowa vithu koma fa kugwawo adasankhawa wang'ono uja Kafalatsuka amene amachita kuti Sosola ndi amene adabwera kuno ku Malawi. Uyu Hewe Kabiya kapena mati Katete Nkaika ndi amene adatsalira ndimapitisa mwambo ucha. Khaleni
mtundu wa zidzukulu za uja numapitiriza mwambo uja wa Chivunga. Ndipo mchaka cha 1863 Dr. Dale Livingstone adakumana ndi Kalonga Sosola Kaluma Mkudzulu, mdzukulu wa Kapalatsoka. Adakakumananso ku Msinja kuchitikanso mwambo wa Malingunde. Iwo amayendetsa dziko lija ngati bunda. Adakonda mwambo uja. Livingstone m'buku lake la Missionary Travels anakambamonso zimene zokhuza zona kuti zinali zinthu zodabwitsa chigulu. Nayenso adakambanso ngati zimene adakambanso gospel bukhali kuti imakhala ngati kuti muja amachitira azathu achisilamu akapita ku haji. Kudali chigulu cha anthu achewa amayi osiyanasiyana adabwera kumwambo umene uja. Adapanga rekodi. Koma ifone Livingstone adakakumana ndi mfumu imeneyi sizidasangalatse amene azathu adali amapanga za slave trade. Azazatu adadzozana kuti akagwiza ndi Livingstone ndi kuvuta chitetezo akhala nacho ndi adakachita nkhondo. Mchaka chomwecho khaleni ndi pamene sikudabwera mfumu ya Angoni imene imachedwa Njuli, koma history imamza kuti Chidyaonga nothandiza. Unfortunately mfumu yathu Kalonga Sosola Kaluma Mkudzulu adaphedwa ndi Katonga Mwazungu yemwe ujaso amene adaphanso mzungu Captain Magwayi ku Fort Mangochi. Zidzukulu za amene adali Kalonga nthawi imeneyi Nkhomo adali mwana wa Kabiyo ndi umapitiriza munthu uja. Azungu poona kuti asiyanitse pakati pa Malingunde komanso Chivunga padali povuta. Adaona kuti kwabwino zonse zangothetseratu ndi adathetsa Malingunde amene amachita kumene kuti ku Zambia kunkaika komanso Chivungaso ndikuthetsa. Adamenya nkhondo koma officially zinthu zidathetsedwa 1934 pamene Kalonga Chivunga wachiwiri Kalonga Gawaundi Chivunga amene adali mfumu adala ufumu 1931 ali zaka 22 adakuthetsa zimenezi azungu. Sikuna amathetsa kuti zidali zolakwika koma amaona kuti theocracy idali mphamvu ndithu. It was deep in roots. Mamiracle zinachitika ndithu azungu adapa kuthetsa koma ponena pawo amene zimapanga khali compromise ndi spread of Christianity komanso iwo amaona kuti it's a pagan religion. Sinali pagan religion. Ndeno zimapitirira. Fortunately mchaka cha 1984 dziko la Zambia lidandira ufulu. 1964 yandira ufulu. 1984 imene dali mfumu Kalonga Chivunga adageza zona kuti tibwezeretse. Koma kuyamba kuthetsedwa kwa miyambo yonseyi adathetsa kwambiri ndi Maportuguese. Maportuguese adapanga introduce Christianity kumwene Mutapa, adapanga introduce kumene kunali Zambiako kumene machedwa kuti Luwanga. Adaona kuti chimene ngachite fe mfumu yukana kuthetsa izizi ndi adayimanga. Mfumu imene dali nthawi imeneyo amene amachedwa kuti Nkhomo Kalonga Gawaundi Nkhomo adamtsekera ma 1900 kuzambwezeretsanso chama 1924. Walamulira adamenyabe nkhondo kunoti Chivunga chibwerere koma padali povuta. Ndi atatenga dziko tsopano 1964 azungu adauza kuti koma tsopano miyambi iyo ya Malingunde mwambo uyo wa Chivunga ithetsedwe kusakhale theocracy. Adavomera chabwino komabe adaona kuti kwabwino kuti atumizane ndi makolo komanso iwonso azizilamuliranso mwake ndi adasintha tsopano. Adasintha dzina la Chivunga nkuna kuti fetizi yandela malamulo achivungawo. Constitution yathu imene machita kuti kulamba ndiye kulamba ni constitution yoyendetsera dziko mwandale ngati chewa nation. Koma system yoyendetsa dzikolo imachita kuti Chivunga kapena bunda. Ndi anthu akamasangalala kulamba amasangalala kuti malamulo amene amapangisira achewa tikhale pamodzi. Koma mwambo wachipembedzo ndipo amachita kuti Malingunde. Sikuti pa nthawi imene kudali Kalonga Sosola Kaluma